Gabhfaidh muid suas go Corr na Beirtrí agus beidh muid i bhfad níos gaire. Feicfidh muid i bhfad níos fearr í. Ná nuair a chuala sé féin caint ar an doras isteach, bhuail mé ar an gcluais ceart. D'fhan muid ann, ní bhfuil sa breathnú orthu agus í chomh suntasach ann anois le ná baoth acu isteach ansin agus ó chuir ancaire agus chaith siad tuairim's le 20 nóiméad ann. Chonaic mé siad na crainnte an chéad ghleann is tháinig an báidín sin aníos go léir a chéile. Tá a chomh deas is bhí sé sin ag tíocht freisin, solasach. Ní raibh aon seolta orthu mar má bhí ní fhaca mise iad. Bhí sí ag dul aniar chomh deas is chonaic tú riamh anois go dtáinig sí anseo agus thosaigh sí ag méadú anseo. Is gearr go raibh sí ina bád iascach mhór mhillteach. Péire crainnte ach bhí i bhfad ó chéile freisin agus bhí rud eicínt eile amach an tosaigh inti. Ach tá sí písín deas ansin 's muid ag breathnú go deas uirthi agus í go deas ansin ina suí síos. Ní raibh sí corraín téite uainn agus ní mórán achair arís gur thosaigh sí ag iarraidh disappearáil an bealach céanna arís. Báid ag imeacht uainn agus is gearr go raibh na crainnte ag laghdú orthu agus. Nuair ina báidín beag arís é. Ní dtáinig sí go Corr na Beirtrí agus nuair a tháinig sí nuair ag Corr na Beirtrí suas arís, suas arís Cill Chiaráin. Nach duine eile ann anois a bhfuil fhios a'd níl 'fhios céard a chuir sé leis sin. Déanamh bréag faoi. Sí an báidín beag duais a tháinig anoir uathu arís nuair chomh fada le Corr na Beirtrí nó is áit Tigh Choilmín ansin. Is nuair a tháinig sí ansin arís suas as an bealach céanna. Ba dhein péire a bhí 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 feicthe a'm. Yeah, an chéad cheann a chonaic tú oíche Shamhna, ab ea? Oíche Shamhna a chonaic mé í sin ag dul aníos ina ndiaidh. Trí seolta freisin. An dá bhád iad sin ná raibh ar a saol? Ní raibh siad sin ar a saol. Ní déarfainn go raibh ceann eile freisin ann anois ach ní chuimhním air. Ach chonaic, mar chonaic mise í agus í ag déanamh isteach ar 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 Cheann Gógan. Níor trasna a bhí sí ag dul ar na carraigreacha. As na carraigí atá taobh thiar go. Tobar Cheann Gógan. Níor uaidh sin a tháinig sí ach oiread. Ní fhaca mise tíocht uaidh sin í ach an oiread. Ach nuair a tháinig sise uisceach cheithre fhad a bháid ag an go Cheann Gógan le casadh aníos. Go garam anois is go n-aireann sios go beag seo ag taoille. D'inseodh sean-Bhaibín an rud céanna. Má tá a mheabhair aige, a bhfeiceann tú, deir mise leis, go beo, go dúirt mé, bhfeiceann tú cad tá tíocht i do dhiaidh. Ann deir sé go bhfeicim agus go maith. Cill Chiaráin a bhí sí ag goil, suas Cill Chiaráin. Bhí dream eicínt le tóigeáil aici ansin. Chonaic tú nuair na báid a chur soir faoin seanteach freisin, na báid seoil sin, na púcáin sin. Nach ndeachaigh sí sin sa phúcán is muid ag éisteacht léi. Eangacha curtha acu san anonn go dtí an gcnoc. Bhímse ag caint leo píosa anseo is bhí siad ina suí síos ann ag faire go ngabhfaidís amach pitseáil ar na heangacha go bhí siad i gcónaí déanta dul amach acu. Bhíodh ciúinín thoir sa Bhaibín agus thagadh sé anoir agus théadh sé amach i mbád, báidín iomra go dtí iad, bhfeicfeadh sé an sciodán ná an ronnach iontu. D'fheicfeá siar uait ansin anuas an teach thiar in Inis Bearachain agus Bhí muid uilig ag breathnú uirthi nuair a nocht sí aniar, púcán a bhí inti. Bhí rártha an-teoil amháin. Ní raibh jib ar bith crochta. Bhí go dteangaigh sé curtha amach uilig trasna. Ní raibh aon chóir aici ach an oiread, nó go gcaithfeadh sí píosa maidne. Bhí siad seo, bhí, bhí, raibh mise in éineacht leo, Pádraicín agus Myland. Bhí siad sin ag ceapadh go mbeadh sí thrí na heangaí orthu, gur mar gheall ar Myland nach stopfadh sí choíche go dtabharfadh sí léi na heangaí ar a stiúir nó ach nuair a tháinig sí sin ag na heangaí sin anois chuir sí amach thríd an lait acu is ní chorraigh sí corc ná an áit a ndeachaigh sí ná soir díreach glan isteach sa gcompáinín beag atá faoin seanteach in Inis Bearach. Ach bhí an oiread seo rompu ag faire uirthi, daoine ag caint léi. Agus séard a bhí ann ná gaoth anoir, breeze deas gaoithe. Nuair a bhí sí, bhí sí ag dul ag piocadh isteach sa iompán agus í á bpiocadh suas agus margadh cainte ansin i lár go maidin agus glór agus caint. Agus trá mhór a bhí agus tá bealach síos ansin an ngabhfá síos amach ar an mainland le dhul síos cuisle atá síos ann le taobh Oileán na Bó. Nuair a thiocfas an taoille isteach tá tú in ann a dhul síos ansin i mbád seoil. Agus nuair a d'imigh sise agus a foireann seinnte agus iad féin ag caint le chéile agus glór a cainte ag dul amach inti, síos ansin a chuaigh sí. Le diúirisc agus chuaigh sí síos síos an chuisle sin. Agus bhí mé ag éisteacht léi agus leo féin ag caint ariamh ariamh anuas faoi Tí Pheaitín Rua ansin ag an áit a bhfuil an seanbhóthar. críochnú ansin. Sin an áit a dtáinig sí di. Agus bhí an oiread céanna cainte le fáil uathu amuigh ansin agus bhí istigh, chomh hard céanna. Agus pé bí cá ndeachaigh siad leis sin, sin an áit a landed sí.